Le vent salé de la Méditerranée fouettait les voiles des bateaux ancrés au port de Barcelone. Mais dans la chambre étouffante de l'hôtel, il n'y avait plus d'air. Amy, les lèvres encore humides du baiser volé, recula d'un pas. Son regard perçant celui de Calista comme une lame. Tu ne diras rien? N'est-ce pas? Sinon, tout s'effondre. Et dans ce silence qui suivit, le monde entier sembla se figer. Un cri muet suspendu entre les deux sœurs. Calista sentit son cœur se déchirer. Non pas de colère, mais d'une révélation qui la submergeait comme une vague, sa petite sœur. Cette ombre insaisissable qu'elle avait toujours protégée n'était plus l'enfant qu'elle imaginait. Les murs de la pièce, tapissés de papier peint fané au motif catalan, semblaient se refermer sur elle. Et elle murmura. La voix brisée, Amy. Qui es-tu vraiment? Les rues de Barcelone bruissaient d'une vie éternelle. Ce mélange enivrant d'odeurs de paella grillée et de jasmin sauvage qui imprégnait l'air du quartier gothique. C'était l'été 2025. Et la ville, fidèle à sa réputation de séductrice impénitente, offrait ses charmes sans retenue, les mosaïques de Gaudí scintillaient sous le soleil implacable. Les fontaines de la Plaça Royale chantaient leurs murmures aquatiques. Et les couples enlacés flânaient le long de la Rambla comme s'ils possédaient le temps lui-même. Mais pour Calista Moro, cette Française exilée en Catalogne depuis 5 ans, Barcelone n'était plus un refuge. C'était une prison dorée. Un labyrinthe de secrets où chaque ruelle cachait une trahison potentielle. Calista avait 28 ans. Un âge où l'on commence à questionner les fondations de sa propre existence. Née à Paris, dans le quartier latin où les cafés philosophiques exhalaient encore l'esprit de Sartre et Beauvoir, elle avait fui la grisaille de la capitale après une rupture dévastatrice avec un amant qui l'avait laissée vide. Comme un coquillage abandonné sur la plage. Ici, à Barcelone, elle dirigeait une petite galerie d'art contemporain, nichée dans une ruelle étroite près de la cathédrale, où elle exposait des toiles abstraites évoquant la fluidité des émotions, des éclats de bleu et de rouge qui semblaient saigner sur la toile. Ses cheveux châtains, coupés en un carré asymétrique, encadraient un visage aux traits ciselés, héritage de sa mère basque, et ses yeux bleu-gris, profonds comme la mer cantabrique, trahissaient une sensibilité à fleur de peau. Elle était grande, élancée, avec cette élégance nonchalante des Parisiennes qui font tourner les têtes sans effort. Mais ce jour-là, alors que le soleil déclinait vers l'horizon, jetant des reflets orangés sur les flots du port, Calista n'était pas à la galerie. Elle errait, le cœur battant, dans les allées ombragées du parc de la Ciutadella, ce poumon vert de la ville où les amants venaient sceller leurs promesses sous les palmiers centenaires. Elle avait reçu un message laconique d'Amy. Sa cadette, rencontre-moi au bord du lac. À 18h. C'est important. Amy. 24 ans. Cette tornade d'énergie et de mystère, qui avait suivi Calista en Espagne 2 ans plus tôt, prétendument pour étudier l'architecture catalane. Mais Calista savait, au fond d'elle, que ce n'était qu'un prétexte. Amy avait toujours été l'ombre rebelle de la famille Moreau. Celle qui riait trop fort au dîner parisien, qui collectionnait les piercings temporaires et qui, adolescent, avait été renvoyée d'un lycée privé pour avoir tagué un mur de « Liberté ou mort » en hommage à une révolte oubliée. Les sœurs Moreau n'avaient pas eu une enfance ordinaire. Leur père, un diplomate français posté à Madrid dans les années 90, les avait élevés dans l'ombre des palais royaux, entre le faste des corridas et les murmures des jardins mauresques de l'Alhambra lors de vacances volées en Andalousie. Leur mère, une artiste peintre aux origines basques, avait disparu trop tôt, emportée par un cancer fulgurant quand Amy n'avait que 12 ans. Ce deuil avait soudé les 2 filles, Calista,
L'aînée protectrice avait endossé le rôle de mère de substitution, tissant autour d'Amy un cocon d'amour inconditionnel. « Tu es ma lumière dans la tempête », lui disait-elle souvent, en français teinté d'un accent chantant qui rappelait les vagues de Biarritz. Pourtant, ce cocon s'effilochait depuis des mois. Amy s'était refermée comme une huître, passant ses nuits à écumer les bars lesbiens du Raval, ce quartier bohème aux néons roses et aux graffitis engagés, où l'identité fluide se négociait au comptoir d'un gin tonic. Calista l'avait vue rentrer à l'aube, les yeux rougis, le maquillage coulant comme des larmes de mascara. « C'est rien. Juste des amis », balayait Amy d'un geste las. Mais Calista, avec son intuition aiguisée par des années à décrypter les non-dits des artistes, sentait le mensonge flotter comme une brume toxique. Arrivée au lac du parc, Calista s'assit sur un banc de pierre usée, face aux cygnes glissant sur l'eau miroitante. L'air était lourd d'humidité, chargé de l'odeur des orangers en fleurs. Elle sortit son téléphone, relut le message. Son pouce accéléra. Soudain, un bruissement dans les buissons, Amy surgit. Essoufflée. Ses cheveux noirs courent en bataille. Son jean délavé taché de terre comme si elle avait couru à travers champs. À 24 ans, Amy était une beauté sauvage, athlétique grâce à ses randonnées solitaires dans la Sierra de Montserrat, avec des taches de rousseur saupoudrées sur un nez retroussé et des lèvres pleines qui esquissaient toujours un sourire espiègle. Mais aujourd'hui, ses yeux verts, hérités de leur mère, étaient voilés d'une peur palpable. « Calista » murmura-t-elle, s'effondrant à ses côtés. Sans un mot de plus, elle se pencha et posa ses lèvres sur celles de sa sœur, un baiser fugace, désespéré, chargé d'une urgence qui n'avait rien de fraternel. Calista se figea, le monde basculant en un instant. Le goût salé des larmes d'Amy se mêla au sien, et quand elle recula, haletante, les mots jaillirent comme une confession arrachée. « Je t'aime, Calista. Pas comme une sœur. Comme si tu étais tout pour moi. » Le vent salé de la Méditerranée fouettait les voiles des bateaux ancrés au port de Barcelone. Mais dans la chambre étouffante de l'hôtel, il n'y avait plus d'air. Amy, les lèvres encore humides du baiser volé, recula d'un pas, son regard perçant celui de Calista comme une lame. « Tu ne diras rien, n'est-ce pas? Sinon, tout s'effondre. » Et dans ce silence qui suivit, le monde entier sembla se figer. Un cri muet suspendu entre les deux sœurs. Calista sentit son cœur se déchirer. Non pas de colère, mais d'une révélation qui la submergeait comme une vague, sa petite sœur. Cette ombre insaisissable qu'elle avait toujours protégée n'était plus l'enfant qu'elle imaginait. Les murs de la pièce, tapissés de papier peint fané au motif catalan, semblaient se refermer sur elle. Et elle murmura, la voix brisée, « Amy. Qui es-tu vraiment ?» Amy se leva d'un bond, traversant la chambre comme une furie. Ses pas résonnant sur le parquet craquelé. L'hôtel Elmar, un reliquat du XIXe siècle niché dans le Born, exhalait une mélancolie romantique, lustre en cristal terni. Balcon donnant sur des cours intérieures où les lierres grimpaient comme des veines vertes. C'était là qu'elle s'était réfugiée après le parc, fuyant les regards indiscrets. Mais le refuge s'était mué en piège. « Je suis lesbienne. Calista » hurla Amy, les poings serrés. « Depuis des années? Et toi? Toi? Tu as toujours été mon secret. Mon impossibilité. Comment as-tu pu ne pas le voir? » Calista, encore assise sur le lit au drap froissé, porta une main à sa bouche.
étouffant un sanglot. Les souvenirs affluaient. Impitoyables, les nuits où Amy se blottissait contre elle. Enfant. Murmurant des rêves de princesses qui s'embrassaient, les regards volés lors des fêtes familiales. Quand leur père, ce pilier rigide de la bourgeoisie française, discourait sur l'honneur et la lignée. Leur père, Henri Moreau, 58 ans, un homme aux tempes grisonnantes et au costume impeccable, qui dirigeait maintenant une succursale bancaire à Madrid. Il appelait tous les dimanches, sa voix tonnante emplissant la ligne, « Mes filles, restez pures, restez fortes. Pureté. » Ce mot, comme un poison lent, avait empoisonné leur enfance. Je l'ai vu. Amy, avoua Calista d'une voix chevrotante. Tes absences. Tes yeux qui s'illuminent pour des femmes que je ne connais pas. Mais je refusais de le croire parce que ça nous détruirait toutes les deux. Elle se leva, s'approchant d'Amy qui s'était adossée au mur, le corps tendu comme un arc. Leurs mains se frôlèrent, et un frisson électrique les traversa, un mélange de répulsion et d'attraction. Ce fil ténu qui reliait leurs âmes depuis toujours. Amy éclata en sanglots, glissant au sol. C'est à cause de Mama. Elle savait. Tu sais, avant de mourir, elle m'a prise à part et m'a dit, aime qui tu veux. Ma chérie. Mais protège ton cœur. J'ai essayé. Calista. J'ai essayé avec des hommes. Des flirts idiots à l'université. Mais rien. Rien ne compte que toi. Les mots étaient un torrent, emportant les digues de la raison. Calista s'agenouilla, enveloppant sa sœur dans ses bras, inhalant l'odeur familière de son parfum, un musc boisé mêlé à la mer. Cette nuit-là, dans la chambre imprégnée de sel et de secrets, elles parlèrent jusqu'à l'aube. Amy confia ses amours passés, Sofia, la danseuse flamenco aux hanches ondulantes, qu'il avait quittée pour un torero, puis Lena, l'Allemande aux yeux de glace, qui avait brisé son cœur en la trahissant avec une rivale. Elle me voyait comme un trophée. Calista. Toi. Tu es mon encre. Calista, à son tour, se délesta de son fardeau, son ex, Antoine, ce Parisien vaniteux qui l'avait trompé avec une galeriste rivale, la laissant douter de sa propre sensualité. J'ai fui ici pour me retrouver. Mais je n'ai fait que me perdre davantage. Leur conversation dévia vers l'intime, les corps se rapprochant imperceptiblement sur le lit. Un effleurement de doigts. Un regard prolongé et soudain. Le baiser revint. Plus doux. Plus exploratoire. Calista, le cœur en feu, se laissa emporter par cette marée interdite, leurs lèvres se trouvant dans une danse hésitante, chargée d'années de non-dits. C'était un baiser à la française, raffiné et passionné, évoquant les amours maudites de Colette ou les passions lesbiennes de Djuna Barnes. Mais au milieu de cette ivresse, une ombre planait, leur père arrivait le lendemain pour un dîner familial surprise. Ignorant tout. Le lendemain matin, Barcelone s'éveilla sous un ciel d'azur impitoyable. Calista et Amy, épuisés mais liés par ce pacte tacite, descendirent vers la Sagrada Familia. Cette cathédrale inachevée qui symbolisait si bien leur vie, un édifice de rêves brisés et de ferveurs inassouvies. Elles marchaient main dans la main, anonymes parmi les touristes, riant nerveusement de leur audace. Et si on lui disait ? Hasarda Amy, ses yeux pétillants d'un espoir fou. Papa doit savoir que l'amour n'a pas de genre. Calista secoua la tête, un sourire amer aux lèvres. Il nous renierait. Souviens-toi de sa réaction quand Mama a avoué ses toiles, trop libres, point.
Pourtant, au fond d'elle, une graine de rébellion germait. Pour la première fois, elle se sentait vivante, désirée non comme une sœur, mais comme une femme. Le dîner eut lieu dans un restaurant chic du Passec de Gracia, où les chandelles vacillaient sur des nappes de lin blanc et où les serveurs glissaient comme des ombres. Henri Moreau, imposant dans son costume 3 pièces, embrassa ses filles avec une affection bourrue. Mes perles, vous illuminez cette Espagne torride. À 58 ans, il était l'incarnation du patriarche, moustache taillée, voix de stentor, et un verre de Rioja toujours à portée. Mais sous cette façade, Calista percevait les fissures, les appels solitaires à Paris, les regrets pour une femme aimée trop tard. La soirée commença par des anecdotes légères, les exploits d'Henri à la banque, les expositions de Calista. Amy, radieuse dans une robe noire moulante qui soulignait sa silhouette athlétique, buvait peu, ses yeux ne quittant pas ceux de sa sœur. Puis, inévitablement, la conversation dérapa vers l'avenir. Et toi, Amy, un fiancé en vue? Lança Henri, espiègle. Il est temps de fonder une famille Moreau en Catalogne. Le silence tomba comme une guillotine. Amy blêmit, sa fourchette tremblant contre l'assiette de poulpe grillée. Calista, le cœur serré, posa une main sur la sienne sous la table, un geste de solidarité qui en disait long. Papa, murmura Amy, la voix ferme malgré le tremblement. Je suis avec quelqu'un. Une femme. Henri rit. Un éclat de gorge qui résonna dans la salle. Une blague? Ma fille? Les femmes sont pour l'amitié? Pas pour l'amour. Mais le rire s'étrangla quand il vit les larmes dans les yeux d'Amy. Calista, sentant le sol se dérober, intervint, c'est vrai? Papa. Et je l'aime aussi. Les mots sortirent avant qu'elle ne puisse les retenir. Un aveu qui les liait dans l'abîme. Henri se figea, son visage virant au cramoisi. Qu'est-ce que c'est que cette folie? Vous deux. La salle sembla rétrécir. Les autres dîneurs jetant des regards obliques. Amy se leva, renversant son verre de vin rouge qui se répandit comme du sang sur la nappe. Oui. Papa. Nous nous aimons. Et tu ne pourras pas nous arrêter. La tempête éclata dehors. Un orage méditerranéen qui martelait les vitres. Henri quitta la table sans un mot, son ombre s'allongeant comme un reproche muet. Les sœurs, seules au milieu des débris, s'enlacèrent, leur corps tremblant contre le tumulte. C'était le début de la chute ou de la libération. Les jours suivants furent un tourbillon de silences assourdissants et de passions volées. Barcelone, cette ville de contraste, devint leur sanctuaire clandestin, les ruelles labyrinthiques du Barry gothique pour des baisers furtifs sous les porches gothiques. Les plages de la Barceloneta au lever du soleil pour des confessions chuchotées sur le sable encore froid. Calista et Amy naviguaient entre l'euphorie et la culpabilité, leur corps découvrant un territoire interdit avec une tendresse presque sacrée. Dans l'intimité de l'appartement de Calista, un loft aux murs blancs percé de baies vitrées donnant sur la mer, elles exploraient l'autre avec une douceur française, évocatrice des amours lesbiennes de Marguerite Yourcenar, des caresses légères comme une plume sur la peau. Des murmures en français mêlés à des jurons catalans quand l'extase les submergeait. Tu es ma muse, Amy, soufflait Calista, ses doigts traçant les courbes de la hanche de sa sœur, là où la peau était douce comme le velours d'une robe de soie. Amy, les yeux mi-clos, répondait par des baisers fiévreux, son corps athlétique se cambrant sous les attentions de Calista.
À 24 ans, elle était une flamme vive, impulsive, tandis que Calista, à 28, apportait la retenue d'une femme qui avait appris à dompter ses tempêtes intérieures. Leur nuit était un ballet d'émotions, rires étouffés devant des films de Truffaut, où les héroïnes se cherchaient dans les ombres de Saint-Germain, pleurs partagés pour les amours perdus. Quand Amy avouait la trahison de Lena, qu'il avait filmée en secret et menacé de tout révéler à leur père. Mais le monde extérieur ne tardait pas à rattraper leur bulle. Henri avait coupé les ponts. Ses appels se muant en messages laconiques, réfléchissez à ce que vous faites. La famille passe avant tout. Puis, silence radio. Calista, rongée par le doute, trouva refuge dans sa galerie. L'amour interdit, intitula-t-elle une nouvelle expo, présentant des œuvres d'artistes queer espagnols, des sculptures de verre brisé symbolisant les cœurs fracturés, des peintures où des femmes enlacées défiaient les regards patriarcaux. Les critiques, influencés par l'esprit libertaire de la Catalogne post-franquiste, applaudirent mais pas sans murmure. Moreau ose l'inceste thématique, chuchotait-on dans les vernissages, où le cava coulait à flot et où les intellectuels disséquaient les tabous comme des papillons épinglés. Amy, de son côté, sombra dans une frénésie créative. Étudiante en architecture à l'UPF, elle esquissait des plans fous, une maison flottante sur la Méditerranée, un palais des amours sans chaîne, inspiré des rêves modernistes de Gaudí. Mais la nuit, les cauchemars la hantaient des visions de leur mère, spectrale sur son lit d'hôpital, murmurant, protège ton cœur. Mais n'oublie pas la vérité. Amy se réveillait en sueur, se blottissant contre Calista, qui la berçait comme autrefois. Nous sommes plus fortes que lui. Ma lumière, murmurait l'aîné, ses lèvres effleurant le front perlé de sa sœur. C'est alors que la trahison frappa, sournoise comme un coup de couteau dans le dos. Une semaine après le dîner fatidique, alors que les sœurs se promenaient sur les remparts de Montjuic, dominant la ville illuminée comme un joyau noir, le téléphone de Calista vibra. Un numéro inconnu. Bonjour. Calista Moreau? Ici. Javier Ruiz, journaliste au LP. J'ai une histoire qui pourrait vous intéresser. Ou vous détruire. La voix était mielleuse, chargée d'une malice journalistique que Calista connaissait trop bien des cercles parisiens. Le cœur au bord des lèvres, elle s'isola derrière un pin parasol, Amy la suivant d'un regard inquiet. Javier, un homme d'une quarantaine d'années aux allures de dandy raté, chemise froissée, barbe mal taillée, avait flairé le scandale. Votre sœur et vous? Une relation plus que fraternelle? J'ai des photos. Envoyées par une source anonyme. Lena. Peut-être? Votre ex-Amy? Calista sentit le sol se dérober. Lena. Cette traîtresse aux yeux froids, qui avait juré vengeance après leur rupture. Les images arrivaient par mail, floues mais accablantes. Capturées par un objectif voyeur depuis une fenêtre du parc, leurs lèvres se joignant, leurs mains entrelacées. Que voulez-vous? Siffla Calista, la voix tremblante de rage. Javier rit. Un gloussement gras. Une exclusivité. Les sœurs Moreau, amour inceste à Barcelone. Ça fera les choux gras des tabloïds. Où? Vous me donnez l'interview? Et je modère. C'était du chantage pur, drapé dans le voile hypocrite du sensationnalisme. Calista raccrocha, les jambes flageolantes, et se tourna vers Amy, qui avait tout entendu. C'est fini. N'est-ce pas? Nous sommes des monstres pour eux. Non. Ce n'était pas fini.
Au contraire, cela alluma une étincelle de défi. Les sœurs rentrèrent chez Calista, barricadant la porte contre le monde. Affrontons-les, décida Amy, ses yeux verts flamboyants d'une détermination farouche. Elles passèrent la nuit à rédiger une déclaration, un manifeste d'amour libre, inspiré des lettres de Virginia Woolf à Vita Sackville-West, où elles assumaient leur passion sans phare. L'amour n'est pas une prison de sang, écrivirent-elles. Il est une mer sans rivage, où les âmes se noient ou s'élèvent. Le lendemain, Calista contacta Ravière, feignant la soumission. Rencontrons-nous à la galerie. Ce soir. Venez seul. La nuit tomba sur Barcelone comme un manteau de velours noir. Les étoiles masquées par les lumières de la ville. La galerie, vidée de ses visiteurs, résonnait du tic-tac d'une horloge ancienne. Ravière arriva. Un sourire carnassier aux lèvres. Son bloc-notes à la main. Mais il n'était pas seul, Léna l'accompagnait. Tapie dans l'ombre comme une vipère. Ses cheveux blonds cascadant sur une robe rouge sang. Traîtresse, cracha Amy, surgissant des coulisses avec Calista. Léna, 26 ans. Une beauté germanique aux traits acérés et aux lèvres minces. Ricana. Vous méritez ça. Amy m'a brisé le cœur, maintenant. Je brise le vôtre. Le confrontation fut un drame en 3 actes, accusation volante, larmes de rage, et enfin, la révélation qui laissa tout le monde sans voix. Calista, la voix calme comme un lac gelé, sortit une enveloppe. Tu crois que c'est nous? Les monstres. Regarde ça. À l'intérieur, des documents, des mailles de Léna à Ravière, monétisant leur histoire pour un livre à scandale, pire. Des preuves que Ravière, mariée à une femme influente dans les cercles conservateurs de Madrid, avait un amant masculin caché. Hypocrite, murmura Calista. Tu nous juges pour cacher tes propres ténèbres. Ravière blêmit, son masque tombant comme un domino. Léna, atterrée, tenta de fuir, mais Amy la retint par le bras. Pourquoi? Léna? L'amour n'est pas une arme. Le silence qui suivit fut assourdissant. Un vide où les vérités se dénudèrent. Ravière? La voix brisée? À voix, j'ai fui mon propre reflet pendant des années. Votre histoire. Elle m'a forcé à voir. Léna, en larmes, s'effondra, je suis jalouse. Amy. Pas de toi, mais de ce que tu as trouvé en elle. Dans ce moment suspendu, sous les néons froids de la galerie, une humanité fragile émergea non pas du jugement, mais de la compassion. Elles les laissèrent partir, brisées mais libérées. C'est notre tour. Maintenant, dit Calista, serrant Amy contre elle. Dehors, la pluie avait cessé, et la lune baignait la ville d'une lumière argentée. Promesse d'un nouveau chapitre. Mais le vrai orage couvait encore. Henri, alerté par les rumeurs, débarqua inopiné à la galerie le surlendemain, son visage creusé par l'insomnie. Fille. Nous devons parler. La confrontation familiale, dans le bureau exigu de Calista, fut un séisme émotionnel. Henri, les mains tremblantes sur une tasse de café froid, hurla d'abord, c'est une abomination. La Bible. La loi. Tout le condamne. Puis, les digues cédèrent, votre mère. Elle m'a quitté parce que j'ai refusé d'accepter son ami. Cet artiste qu'il aimait. J'ai perdu Élise par ma rigidité.
La révélation frappa comme un éclair. Leur mère, cette ombre bienveillante, avait aimé une femme avant leur père, un amour secret, enterré sous les couches de convention. Elle m'a pardonné, mais je ne me le suis jamais pardonné, sanglota Henri. Amy, les yeux écarquillés, s'approcha. Papa, l'amour n'est pas une faute. C'est une grâce. Calista, la gorge nouée, ajouta, nous sommes tes filles. Pas tes ombres. Henri s'effondra dans un fauteuil, vieilli de 10 ans en un instant. J'ai peur pour vous. Le monde est cruel. Mais dans ses yeux, pour la première fois, brillait une lueur d'acceptation fragile, mais réelle. Ils parlèrent jusqu'à l'aube, tissant les fils brisés de leur histoire familiale, les silences de l'enfance, les non-dits de la mort d'Élise, les chemins tortueux qui les avaient menés ici. L'automne enveloppa Barcelone d'un manteau ocre et roux, transformant les allées de la Casa Batlló en un tapis de feuilles mortes qui crissaient sous les pas des amoureux. Pour Calista et Amy, ces mois post-confrontation furent une renaissance lente, un apprentissage de l'amour au grand jour. Elles osèrent, promenade main dans la main le long du Passaigue maritime, où les vagues léchaient les quais comme des langues avides, dîner aux chandelles dans des bodegas cachés du Poble Sec, où le vin de Priorat coulait comme un baume sur les plaies encore vives. Leur relation, jadis un secret fiévreux, s'épanouit en une romance mature, imprégnée de cette sensualité française qui privilégie l'esprit autant que le corps, des lettres manuscrites glissées sous l'oreiller, des poèmes récités à la lueur d'une bougie, inspirés des sonnets de Louis Labbé. Calista, libérée de ses chaînes intérieures, plongea dans son art avec une ferveur renouvelée. Sa galerie devint un phare pour la communauté LGBTQ+ de Catalogne, exposition thématique sur l'amour sororal revisité, atelier où des femmes partageaient leur coming out sous les fresques de Miro. L'interdit n'est qu'une illusion, déclarait-elle lors des panels, sa voix résonnant avec l'assurance d'une Simone de Beauvoir moderne. À 28 ans, elle se sentait enfin entière. Son corps, ses courbes généreuses qu'elle avait autrefois cachées sous des tailleurs sévères, s'offrant à Amy avec une confiance nouvelle. Leurs nuits étaient des symphonies de murmures, ton toucher est comme la brise de la Garonne. Gémissait Amy, ses doigts explorant les vallées de la peau de Calista. Amy, quant à elle, acheva son mémoire sur l'architecture des espaces intimes. Un plaidoyer pour des habitats fluides où l'amour défie les normes des pièces modulables. Des murs transparents symbolisant la vulnérabilité assumée. À 24 ans, elle rayonnait, ses taches de rousseur dansant sous le soleil quand elle riait. Ce rire contagieux qui avait toujours été son arme secrète. Pourtant, des ombres persistaient, les appels sporadiques de Lena, repentante et suppliante, les articles sensationnalistes dans la presse madrilène, qui les dépeignaient comme les sœurs maudites de Barcelone. Et Henri, ce géant fragile, qui les visitait désormais, apportant des fromages de Bayonne et des regards encore hantés par le doute. La trahison suivante vint de là où on ne l'attendait pas, de l'intérieur, d'un amour qui se muait en poison. Au cœur de l'hiver, quand les pluies battantes transformaient les rues en rivières boueuses, Amy rencontra de nouveau Sofia l'ex-flamenco. Cette tempête andalouse aux yeux noirs comme l'obsidienne et aux hanches hypnotiques. C'était lors d'un spectacle au Tablao Cordobés, un antre enfumé du quartier gothique où les guitares pleuraient des saetas enflammées. Calista, retenue à la galerie par un vernissage, avait encouragé Amy, va. Danse pour nous deux. Mais Sofia, 27 ans, une beauté sculpturale aux cheveux de jais cascadant jusqu'à la taille, avait vu en Amy une proie facile. Après le spectacle, dans les coulisses saturées d'odeurs de sueur et de roses séchées, Sofia s'approcha.
Sa robe fleurie frôlant les jambes d'Amy. Tu as changé. Mis à mort. Plus forte. Plus. Libre. Ces mots étaient un piège sucré. Évoquant les nuits andalouses où elle s'était aimée sur des tapis de paille. Sous les étoiles d'un village de Grenade. Amy. Flattée malgré elle. Accepta un verre. Un verre en devint deux. Puis une confidence, Calista est merveilleuse. Mais. Elle est ma sœur. Ça pèse. Sophia. L'ancienne amante posa une main sur son bras. Ses ongles peints en rouge s'entraçant des cercles lents. Laisse-moi te libérer. Ce qui suivit fut une faiblesse. Un moment de doute où Amy, terrassée par la familiarité toxique, céda à un baiser chargé de regrets immédiats, mais qui suffit à semer le chaos. Sophia, rusée comme une gitane des légendes, captura l'instant sur son téléphone. Un selfie furtif où leurs lèvres se touchaient. Le lendemain, l'image atterrit dans la boîte mail de Calista, accompagnée d'un message, ta petite sœur joue encore. Reviens-moi. Amy chérie. Le monde de Calista s'effondra comme un château de cartes. Elle trouva Amy à l'appartement, en train d'esquisser frénétiquement, ignorant tout. Regarde ça, dit-elle. La voix à un fil d'acier. Amy pâlit. Ses yeux verts s'écarquillant d'horreur. C'était une erreur? Calista. Sophia m'a piégée. Elle voulait juste. Mais les mots sonnaient faux. Écho d'une trahison qui écorchait l'âme. Calista. Les larmes coulant comme une averse normande. Hurla, une erreur? Comme quand tu m'as embrassé au parc? Ou quand tu m'as juré ton amour éternel? Je suis ta sœur. Amy. Comment peux-tu me trahir avec elle? La dispute fit rage. Un ouragan d'accusations et de pleurs qui ébranla les murs du loft. Amy. Acculée. Avoua tout, la tentation de l'extérieur. La peur de l'inceste perçu. Le poids d'un amour qui défiait les lois du sang. Je t'aime. Mais j'étouffe. Sophia représente la liberté sans chaîne. Calista. Blessée au vif. Claqua la porte. S'enfuyant dans la nuit barcelonaise. Elle erra jusqu'au port, où les lumières des cargos dansaient sur les vagues comme des feux follets. Assise sur un quai désert, elle pleura pour la première fois depuis la mort de leur mère des sanglots profonds. Cathartiques. Qu'il avait les illusions. Amy. Seule. Sombra dans la culpabilité. Elle appela Henri. Sa voix brisée, papa. J'ai tout gâché. Le patriarche, en route pour un voyage d'affaires à Bilbao, fit demi-tour. Arrivé à l'aube, il trouva sa cadette effondrée sur le sol, entourée de croquis déchirés. Ma fille, murmura-t-il, l'enlaçant pour la première fois sans réserve. Henri, qui avait lu les articles, qui avait vu les photos, choisit ce moment pour sa propre rédemption. L'amour est un feu. Amy. Il brûle. Mais il illumine. Ta mère l'a su, apprends-le à ton tour. Pendant ce temps, Calista chercha refuge chez une amie galeriste. Maria. Une lesbienne catalane aux cheveux courts teints en bleu et au rire tonitruant. Les trahisons sont les leçons de l'amour. Ma belle. Lui dit Maria, versant du vermouth dans des verres ébréchés. Souviens-toi de Radcliffe Hall, le puits de solitude n'est qu'une étape. Calista, hébergée dans l'appartement bohème de Maria près de Gracia, passa des jours à peindre non plus des abstractions, mais des portraits crus, éminus, vulnérables, avec des ombres de Sophia rampant comme des serpents. C'était une purge.
Une façon de transformer la douleur en art, à la manière des expressionnistes allemands revisités par une sensibilité latine. Le point de rupture et de renaissance survint lors d'une fête masquée au MACBA, le musée d'art contemporain, où Barcelone célébrait la Nuit blanche. Masques de velours noir, costumes extravagants, musique électro-pulsant comme un cœur affolé. Calista, masquée d'un loup doré évoquant les fêtes vénitiennes, errait parmi la foule quand elle la vit, Amy. En robe écarlate, dansant avec une grâce féline, mais les yeux rougis par les larmes. Leurs regards se croisèrent à travers la salle, un fil invisible les reliant au milieu du chaos. Amy s'approcha, ôtant son masque à un loup de plumes noires. Pardonne-moi, Calista. J'ai fui ce que j'aime le plus parce que j'avais peur de moi-même. Calista, le cœur battant, retira le sien. La peur nous unit, Amy. Mais la confiance nous sauve. Elles s'embrassèrent là, au milieu des danseurs anonymes. Un baiser public, défiant, qui fit taire les murmures autour d'elles. Ce n'était pas une fin, mais un nouveau commencement. L'amour, testé au feu, plus fort. Henri, présent incognito pour surveiller, assista à la scène depuis un balcon. Son masque tomba, littéralement, révélant un sourire timide. Mes filles, murmura-t-il, descendant pour les rejoindre. La famille, fracturée puis recousue, dansa jusqu'au bout de la nuit, sous les néons du MACBA qui pulsaient comme des étoiles filantes. Le printemps 2026 fleurit sur Barcelone comme une déclaration d'amour, les amandiers du parc Güell explosaient en nuages roses. Les marchés de la Boqueria débordaient de fraises juteuses et d'herbes fraîches. Et l'air vibrait d'une énergie renaissante, celle des amours qui survivent aux hivers les plus rudes. Pour Calista et Amy, ces mois furent une reconstruction patiente, un tissage de fil d'or sur une toile usée. Leur appartement devint un nid, orné de toiles communes des diptyques où leur style se fondait, les traits précis d'Amy en architecture abstraite, les touches fluides de Calista en émotion pure. Elles vivaient ouvertement maintenant, leurs mains entrelacées lors des promenades sur les hauteurs de Tibidabo, où la ville s'étalait en contrebas comme un tapis de mosaïques vivantes. Henri, transformé par sa propre révélation, visitait plus souvent. Il avait entamé une thérapie à Madrid, explorant les recoins sombres de son passé, l'amour refoulé de sa femme, ses propres inclinations bisexuelles qu'il avait étouffées sous le poids du devoir. Je suis fier de vous, mes perles, confiait-il lors de dîners partagés, où il apprenait à cuisiner la fideuà catalane, ses mains maladroites saupoudrant le safran avec une tendresse nouvelle. À 59 ans, il était un homme en métamorphose, ses épaules moins raidies, son rire plus franc. Il organisa même une rencontre avec des amis progressistes, où les sœurs parlèrent de leur histoire sans phare, transformant le scandale en témoignage humaniste. Sofia et Lena, des ombres fanées. Sofia, rongée par la culpabilité, envoya une lettre d'excuse, un flamenco écrit en vers, promettant de ne plus interférer. Lena, plus pragmatique, émigra à Berlin pour un nouveau départ, laissant derrière elle un mail laconique: vous m'avez appris la jalousie, apprenez-moi le pardon. Ravière, discrédité par un article anonyme, penché par Calista elle-même, quitta le journalisme pour un blog discret sur l'acceptation queer, sa plume enfin alignée avec son cœur. Le vrai test vint avec Le Monde extérieur, une invitation à un festival littéraire à Paris. Amour interdit, où Calista et Amy devaient présenter un recueil de leurs lettres d'amour. La ville lumière, avec ses boulevards haussmanniens et ses cafés enfumés,
les accueillit comme des héroïnes revenues au bercail. Mais le public, mélange de conservateurs et d'avant-gardistes, bouillonnait d'attente. Lors de la lecture à la Sorbonne, sous les plafonds voûtés du grand amphithéâtre, Amy lut la première, Ma Calista. Tu es le phare dans ma nuit basque. La vague qui emporte mes peurs. Calista suivit. Sa voix chevrotante, Amy. Mon feu catalan. Tu as brisé mes chaînes pour me rendre à la vie. La salle explosa en applaudissements, mais aussi en huées des voix criant inceste depuis les rangs du fond. Pourtant, quand Henri, présent en spectateur surprise, se leva pour parler « Mes filles m'ont sauvé de moi-même », un silence respectueux tomba. C'était la vérité qui laissait tout le monde sans voix, non pas le scandale, mais la rédemption familiale. L'amour qui transcende le sang pour embrasser l'humanité. De retour à Barcelone, les sœurs scellèrent leur union lors d'une cérémonie intime sur la plage de Nova Icaria, au coucher du soleil. Pas de prêtre, pas de vœux légaux, juste elles. Henri comme témoin, et la mère comme gardienne. Elles échangèrent des anneaux d'argent martelés, gravés d'un motif de vagues entrelacées. Pour toujours. Ma sœur amante, murmura Amy, ses lèvres effleurant celles de Calista dans un baiser salé par les embruns. Henri, ému aux larmes, leva un toast avec du cava, à Élise, qui nous regarde et sourit. Leur vie s'écoula ainsi. Un roman vivant imprégné de drame et de grâce. Calista étendit sa galerie en un centre culturel queer, accueillant des artistes du monde entier, des poétesses marocaines aux performeuses brésiliennes. Amy, diplômée avec mention, conçut son premier projet, un mémorial aux amours oubliés. Une structure fluide sur les falaises de Costa Brava, où les visiteurs pouvaient graver leurs secrets sur des pierres polies par la mer. Henri, à la retraite, s'installa à mi-temps à Barcelone, écrivant ses mémoires, Le pardon des pères, un plaidoyer pour l'acceptation tardive. Des années plus tard, alors qu'elles approchaient de la trentaine, Calista et Amy adoptèrent une petite fille d'origine syrienne, Amina. Une orpheline aux yeux de biche qui apporta une joie enfantine à leur foyer. Mama Calista. Mama Amy. Gazouillait elle, courant sur la plage, tandis que les sœurs se tenaient la main, veillant sur elle comme sur un trésor fragile. L'amour, elle l'avait appris, n'était pas une ligne droite, mais un océan tumultueux, profond, infini. Et dans les nuits calmes, quand le vent murmurait des secrets anciens à travers les volets, Calista se tournait vers Amy, souviens-toi de ce baiser au parc. C'était le début de notre vérité. Amy souriait. Ses taches de rousseur illuminées par la lune, et elle nous a tous laissés sans voix. Ma bien-aimée. Pour toujours. Ainsi s'achevait leur saga non ambicacéache. Mais en une humanité radieuse, où l'amour, audacieux et vulnérable, triomphait des ombres. Barcelone, témoin éternel, continuait de danser sous le soleil, indifférente au jugement, fidèle à sa promesse de liberté.